peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau linoki, engka dua tau iperingati ajajiangenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Yako Nabi Isa Natal, yako Nabitta Maulid. Tapi iyatu idi Ogie de nengka to pake istilah Maulid, makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulud? Nasaba iyako maulud Nabitta, iyako maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkedaki peringatan Maulid berarti peringatan waktu kelahiran. Iyako makkedaki peringatan maulud berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan sampai bulan Sya'ban. Magi na pada piri Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga parenta sempajang kene degaga Nabitta. Iyatu nala dasar makanya bermaulid 6 bulan. Yoku idi, iya naliwengi uleng Rabiul Awal, mapeddi isini. Asai terlambat ni. Makanya orang Bugis nala tu tellung puleng, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala kutu. Kalalo male Jumadil Akhir. Monrinna Rajab, kemudian Sya'ban, makanya enam. Jadi tellumi, biasana tellu. Nah, makanya nasaba mauludna Nabitta, bettuangenna ale malebbina Nabitta iperingati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta? Nomoro siddi, salama umma'na Nabitta, engka tau mateppe de nano paccallangi kutu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la iazabpi umma'na Nabitta, tidak. Nasaba purani laui Nabitta, aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majjolo. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu. Dan itu diterima. Makanya itu ya peristiwa Palu makkedai tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab, kalau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid e pitu, termasuk yang tertimpa bangunan, itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Kapitu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai mi, de nalolongeng aroanewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan. Karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jadi de namapeddi sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC de gammang kalingai. Nasaba de na normal istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, tellu kamara nangkalinga mopa tekka gora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Nale metokki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Iya. Makanya masigi'e tapakkegunai untuk lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya tokko masigi'e, maggolo'mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakkeda yonroi tongeng mi bang massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, makkeda onna alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Makanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappalak-kapalak korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak tapake okko mappassikola, mappangada pendidikan agama, kemudian alena na murusu masigi. Itu luar biasa barakka'na. Aja na nana'e tuli ilellung ko masigi. Mega to tu tau de namelo ko mega nana, naseng marukka ustaz. Peganggu, de to khusyuk massempajang, padahal namo de namarukka nana de to na khusyuk. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajiangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Makanya yang kita peringati kelahirannya, bukan kematian. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematiannya. Nabitta justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Makanya kita itu mengucapkan salam dengan menggunakan kalimat alaika. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini juga penting usampaikangngi. Iyatu idi, Pak, Bu, dua nassuroangeng agamata, tapi maderri ciddi mi ijama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Bere sellengi Nabitta sibawa illau doangengngi salama. Ini kan dua perintah. Aga marepa ijama, ciddi midi mengirimkan salawat, tapi jarang mengirimkan salam. Aga bedana? Iyako ikiringengngi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung bali. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga. Dan saya akan langsung menjawabnya. Iyako salawa, lari menre'i lao ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya bukan dibalaskan 10, tapi dua rewa. Aga polokko Puang Allah Ta'ala bere sellengiki, iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaeka'e lokko umma'na Nabitta, yasengngi paddoangeng lokko idi supaya yaddampengengngi dosae. Jadi, iyako engka tau mega dosana, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa malaeka'e tu millau addampengengngi lao ri yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya, salawatnya malaikat lokko ridi, illau addampengeng. Salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, pammase. Iyako massalawaki, engka to malaeka ti'i lokko Nabitta. Jaji dua tu jalurna. Iyanatu ampai tau panritae makkeda, namo salawa'mi sikkiri'mu. Apa satu-satunya ibadah dari sininna iya manenna ibadae engkae, salawa'mi bawang dua jalurna. Iyako tabaca salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabitta. Iya lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Iya lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammasei. Iya lokkoe malaeka'e mancaji addampengeng dosai. Jadi, iyatu salawa'e tellu nonroi. Kemudian yang keempat, sininna yonroie massalawa mancaji sabbi. Iyako napahangi tauwe salawa'e, Pak, Bu, namo iyami genna toni he. Apa iyako massempajangi, deni laporo lokko Nabitta, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Mangajiki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Istighfarki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Tobaki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Iyapa nilaporo lokko Nabitta, pa engka malaeka, iya mettomiro tugasna. Tuli jempui salawa'e nakiringi lokko Nabitta, nappa iyaro napodangngi Nabitta, tennia asetta bawang, asenna ambo'ta macco bulan. Jadi, iyanatu ampai yadda illau doangeng maneng, iyatu paddoangenna malaeka lokko tau massalawa'e tu. Tennia alena bawang, namo indo'na, ambo'na illau doangeng toni yaddampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na yasengnge salawa. Iyana lokko na Nabitta mancaji syafaat. Na duami lalenna tama suruga, aga, tennia sempajang. Tennia amala, aga pale lalenna tama suruga, nomoro siddi pammase. Cuma iyaro pammasewe engka ilolongeng melalui jalur salat, engka to ilolongeng melalui jalur sadaka, engka to ilolongeng melalui jalur zakat, engka to ilolongeng melalui jalur sabar. Tennia sempajang bawang. Jadi iyaro jalurna pammasewe mega lalenna. Engka melalui salat, cuma iyaro sempajangnge satu-satunya ibadah yang tidak bercampur. Nah, iyanatu ampai makkeda aja lalo musalaiwi sempajangnge. Biasa tidak bercampur. Iya muassempajang, de nawedding ko manre. Iya muassempajang, de nawedding ko manontong. Iya ko sesae wedding mo mujama, ko mappuasa ko wedding ko manontong. Na makkiro. Ko ramalangi na to manontong mo sinetron to. Ko mappuasa. Tapi assempajang ni gare tanontong sinetron. Dan memang tidak bisa dicampur. Dan satu-satunya ibadah, de napake perantara malaikat. Cuma malaikat mi dampingi. Kega iyaro sempajang. Iya ko baca Quran kan nacatat mi malaikat. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, assempajakko. Iya ko melo ko mangkalingi ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Narekko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tapakkorokko. Makkiro, iya ko melo ko engka toli si macawe, iyanatu yaseng makkeda sikkiri, tapi sikkiri yang hudurul qalbi. Jadi mega tu lalenna, aja tacapai lalenna tauwe, Pak, Bu. Nasaba engka maneng pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Jadi de tulle massempajang sunna, wedding jaji sikkiri e tonroi siruntu pammasewe. Jadi de tulle massikkiri mega, wedding jaji passidekkata tonroi nalolongeng pammase. Engka to tau, Pak, pattulunna lao padanna rupa tau nalolongeng pammase. Apa iyaro pammasewe nasubbui Puang Allah Ta'ala okko pakkamala'na atanna. Jaji aja natakkeda, "Woi, engka tu anu banna sekke de nengka nassumbang." Iya, de nengka nassumbang, tapi setiap malam dia bangun, sholat taubat di hadapan Allah. Yo puidi tuli mamma mi tinrota. Masing-masing orang punya jalur. Magi nakkoro, ini yang anu, magi nengka makkoro mega lalenna. Nabitta makkeda, "Aleng manengnga sininna decenna nabie rioloku, nappa tapammessangengnga ko ummakku, tatambaiyang topa Puang khusus untuk saya." Itu pangilona Nabitta. Makanya itu Nabitta, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ampe ko madecenna sininna nabie, engka maneng yalengngi Nabitta, itambai topa. Sininna amalae purae najama sininna nabi-nabi maddiolo, engka yalengngi Nabitta, itambai topa untuk Nabitta. Jaji idi mani kega metola. Makanya puasa putih kan ayyamul bid, kan puasana Nabi Adam. Tania puasata. Puasana Nabi Adam, ya, demper lelena. Mappuasa siesso, sepertiga badannya putih. Mappuasa duangngesso, 2/3 badannya putih. Mappuasa tellungngesso, sininna watakkalena mapute maneng. Na puasana itu ampai yaseng puasa. Itu ummakku ya. Makkedai Nabitta, siapa yang puasa 3 hari setiap bulannya, ayyamul bid, maka pada ko mappuasa siuleng bujuru. Tellungngesso mi. Tapi niga puasai? Puasana Nabi Adam. Tapi manengka yaleng Nabitta? Nasaba makkeda Nabi, "Alengnga Puang, magai maponcong umuru'na ummakku." De nasiaga kasi, apa Nabitta metto millaui. Jago memang to kali-kalinna Nabitta. Nomoro siddi ni lao, paponcoki umuru'na ummakku. Aja napada umma'na Nabi maddiolo, Nabi Daud 930 taung umuru'na. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung umuru'na. Iya, iya umuru'na ummakku paponcoki ni, Puang. Aja namalampe. Magai nisseng Nabitta, iya ko madosai metta ladde paressa. Iya ko engka pajaba, Pak, iya ko engka pajaba, tellumpuleng mi majjaba, de namette paressa iya. Iya. Iya ko engka pajaba tellumpuleng mi, camat tellumpuleng, apalagi ko tellungesso mi mancaji camat, de namette paressa. De namega pakkutanana. Iya ko tellui periode, mapeddi isi. Iya ko ciddi mi, de nagenna, tellumpuleng mi, iyanatu nakkeda Nabitta, umma maddiolo engka dapi 1000 taung umuru'na, 900 taung, 700 taung umuru'na, 500 taung, ummakku antara 60 70 taung. Baina sittina wa sab'in. Iyamiro nillau, magai, namo makkibua dosa de to nametta. Iya ko taparessai ko de nametta. Tapi nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na, palleppi-leppireng amala'na. Ah, iyanatu ampai iya ko makkibbuaki dosa, ciddi mi cata. Itu pun nanti kalau tidak bertaubat. Tapi iyako makkibbuaki deceng, pancaji 10. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyanaro pammasena Nabi. Napau metto, iyako makkibbuai deceng ummakku Puang, 10. Iyako dosa ciddina, itu pun ko de natoba nappa tauki ciddi. Iyanatu ampai tau panrita loro, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, gurutta Saada, gurutta Kali Belawa, gurutta Kali Bone, de nengka napodangi te makkeda, "Sa naraka ko." Napodammi makkeda, "Iyako tassalako makkoro rupa tau tammalilu, toba ko ri Puang Allah Ta'ala, makkibua deceng." De nakkeda tama ko ranaka, magai namakanja hitunganna. Nasekko engka deceng mupigau ciddi na ciddi dosamu, nengka mopa tu saromu aserae. Kan 10 banding 1 to. Pigau ko dosa ciddi ni, pigau ko deceng 10. Kan makkiro. Na nigi-nigi tau matana jana na decenna macilaka, iyako matana i decenna na jana salama. Kai timbammi matu amalae. Iyako iyatu 10 ka 10 ko deceng, iyako dosa ciddi ni. Iyako makkibua ko dosa, makkibua deceng ciddi, 10 sibanding siddi. Jadi engka mopa tu saromo serae. Itu kan makkiro. Makanya ulama dulu tidak mudah memvonis orang masuk neraka. Ustaz e to meni atu makkokkoe cedde-cedde neraka. Oh, weh. Iya. Saya itu, Pak, salah satu penceramah yang memproklamirkan jalur masuk surga itu tidak susah. Nasaba Nabitta pura nakkuragai manengngi meloe tola. Satu-satunya orang yang sampai ke langit menghadap ketemu langsung dengan Allah, nasapparammi laleng pekko carana nawedding salama ummakku. Na idi manengmi nanaba-nabai nenre. Ina tennia idi na de nenre mangolo. Iyanatu ampai magi nengka baca at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah. Magi nengka baca iyaro, saya dapat itu. Ternyata kui baca iyatu at-tahiyyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, itu satu pahala haji dan umrah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu persis pahalanya orang yang ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, iyaro bai baca, appalanna pada ko to siruntu langsung Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna pada ko siruntu maneng ko sininna wallie ri lalenna ise'na lino. Kenapa kalimat itu disusun rapi? Penting kita tawassul, Bapak Ibu sekalian. Sahabat-sahabatku di Nahdlatul Ulama, ada beberapa ilmu yang disembunyikan ulama dulu itu. Cari itu. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan hal-hal sederhana, tapi itu sangat dalam maknanya. Ini mulai hilang karena orang sekarang lari ke fikih. Jadi itu makkeda itu tau panrita, mega tu tau, tapi cedde ni tau panrita. Tapi mega tau panrita, cedde ni tu fuqaha. Tapi mega tu fuqaha, tapi cedde ni ahli hikmah. Kenapa? Karena yang dipilih ada memang, karena itu tertentu, Bapak. Ada. Saya ini sebenarnya musibah juga. Istilahnya makkedaka musibah, karena saya bukan orang pintar, Bapak Ibu sekalian. Terus terang. Barakka'na mi gurutta. Makanya alena orang tua kita, alena to malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama. Apa yang disampaikan? Bahwa berusahalah selalu bersama. Selalu bersama dengan orang-orang soleh. Saya bukan orang soleh. Banyak kesalahan. Di sini di antara kita ada orang yang tidak terputus sholat tahajudnya. Cuma dia tidak nampak di permukaan. Iya. Jadi masalah juga itu kalau nanti mau ambil ilmu sama yang viral-viral. Justru benda yang tidak tenggelam itu yang ringan. Yang nampak di permukaan itu justru kadang tidak ada isinya. Yang tenggelam itu yang banyak. Banyak ulama-ulama kita di Kabupaten Sidrap ini harus kita jangan memutus untuk mengambil sanad ilmu. Mega. Sanad DDI ada. Sanad As'adiyah ada. Harus saya dapat ilmu ulukku gurutta. Barakah. Istilahnya saya hanya selalu minta doanya ulama. Makanya itu dimanapun saya berada, di mana ada makam-makam para wali, pasti saya datang. Hanya untuk mendoakan. Kemudian millau barakka ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, talenga kasi barakka. Anak-anak dan keturunanku, talengi barakka. Pada barakka engka talengi to panrita. Itu aja. Magai, saya ketemu langsung dengan zuriat Datu Kalampayang. Itu di Kalimantan. Saya datang sowan ke beliau hanya minta nasihat. Siddi bang nasihat nalenga, kodang kada iya ko iya, saya kasih kau ini, nah, ini sudah cukup. Apa pesan beliau? Datangilah ulama dimanapun kau berada. Aggangkulleangengngi siarai tau panrita. Kalau dia sudah meninggal, datangi kuburnya, kau doakan. Nasaba magi, kau tidak tahu, salah satu di antara mereka boleh jadi ada yang menarik tanganmu nanti masuk ke dalam surga. Karena ada yang diberikan khusus, dia bisa memberi syafaat, orang masuk surga dengan syafaat ulama. Makanya saya di NU. Kenapa saya tidak mau keluar dari NU? Saya yakin di NU, magai, satu-satunya organisasi, namo de nahadere te illau doangeng to ko di NU. Iya, namo de nalao mau illau doangeng to. Kayak ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. Ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Sininna selleng arone, selleng makkunrai, to mateppe arone, to mateppe makkunrai, tuwe sibawa mate, ibaca maneng Fatihah padahal de nahadir. Jadi namu iya ko tettama na NU, namu ko mi bolata matinro kato tau millau doang. Iya. Engka apa tu tau tapi makkeda seluruh jamaah yang ada di dalam masjid kita doakan, passalama ko ke laleng masjid, saliwenna masjid de nasalama. Manrasa pajjana sandala. NU mi tu namo de talao. Makanya kenapa? Karena selalu didoakan. Dan itu saya yakin. Iya, makanya saya di NU, Bapak Ibu sekalian. Itu kuncinya. Jadi, makanya kadang orang bertanya, "Aga kelebihan selleng?" Tidak. Ini sanad ilmu dari guru-guru kami tidak terputus. Kemudian, itu tadi yang saya ingin sampaikan, bahwa salawat, tapi dua nak nasurangi Puang Allah Ta'ala. Kiringengngi ale malebbina Nabitta bere selleng, kiringeng toi asalamakeng paddoangeng. Iyaro bere sellengnge makkedaki, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Bakar. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika Yasin." Taha dengan Yasin dua nama yang jarang kita sebut. Padahal ini adalah nama rahasia Rasulullah. Cuma makkeloppi nappa iteppu. Salatullah salamullah ala Taha Rasulullah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibullah. Padahal dua nama ini adalah dua nama rahasia. Siapa yang ingin terkoneksi langsung dengan Rasulullah, maka baca ini. Saya dapat ilmu dari salah satu mursyid tarekat di Kalimantan. Saya kemarin dibaiat, tapi saya belum yakin. Saya itu dapat ilmu bahwa Hujjatul Islam Imamul Ghazali itu ketika menulis kitab Ihya Ulumuddin, itu kurang lebih 200 hadisna, itu tidak menulis satu hadis pun di dalam kitab itu kecuali dia sudah tanya langsung kepada Rasulullah. Engka muridna makkutana, "Magi iya haddesa ina degaga ko kitab-kitab masyhur e?" Aga naseng Imam Ghazali, "Saya tidak tulis satu pun hadis di kitab Ihya kecuali saya sudah hadapkan langsung kepada Rasul." Utanai langsung Nabitta makkeda manessaga pole ko idi, nappa loloki itu hadis. Saya dapat pesan beliau bahwa di Hujjatul Islam Imamul Ghazali itu karena dia mengirimkan salam kepada Rasulullah tidak kurang 1000 kali dalam sehari. Dan saya dikasih satu ijazah salawat istighosah. Nah, ini yang saya mau kasih. Apa lagi? Kenapa dikatakan salawat istighotsah? Iya ko engka aga-aga sangat mendesak. Kita tidak bisa menghindar. Dena gaga wedding tulungi. Dena gaga wedding usaha pigau. Maka duduk sejenak, takiringangi bere selleng Nabitta, nappa tabaca ke 33. Nappaki millau doang. Insya Allah itu tembus. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni. Kalau sampai pada kalimat agisni, di situ kita minta. Baru dilanjutkan sari'an biizzatillah. Saya ulang. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an biizzatillah. Sudah dihafal? Belum. Saya ulang. Assalatu wassalam bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an biizzati hajastuhu. Al-Fatihah. Ini salawat disebut dengan salawat istighosah. Saya mengamalkan itu sekitar baru 38 hari. Baru 38 hari. Saya itu tidak mengajarkan satu ilmu kecuali saya bisa buktikan. Dua tellu paddissengeng nalengnga tau panritata, engka de upake. Saya tidak ajarkan. Walaupun saya biasa pakai, tapi saya tidak ajarkan ke jemaah. Tapi yang betul-betul saya rasakan itu bisa tembus, itu yang saya kadang ajarkan ke jemaah. Karena saya punya ilmu itu diwasiatkan. Yang diceramahkan itu adalah zakatnya ilmu, bukan semua ilmu. Artinya zakatnya purapi mupake najaji apa guru. Ya ko de najaji aja mupagguru. Nasaba de nabarakkaki ko, iyapa nabarakkaki ko nasa gurutta nappa mupagguru. Makanya ada beberapa yang saya dapat itu saya tidak ajarkan. Walaupun saya pakai. Apa lagi di? Lupa? Iya. Jadi dia tidak pakai Allahumma salli, tapi dia pakai langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmi alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Sari'an biizzati. Jadi di situ kita baca dulu, agisni, ya Allah, tolonglah aku. Sari'an biizzati. Baca dengan khusyuk sebanyak 33, akka 33 tabaca, nappaki mammekko cinampa, insya Allah. Itu disebut salawat istighosah. Kemudian, iyo na tu tapake to, jadi assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Sayyidi. Saya itu diwasiatkan. Iya ko engka tau 40 ni taung umuru'na, na de' mopa nengka nannippi siruntu Nabitta walau hanya sekali, maka sungguh orang itu dinilai sangat celaka. Iya ko 40 ni taung umuru, na de' mopa nengka to mannippi, namo mani sisa siruntu Nabitta, maka dianggap orang itu celaka. Magai nappasengeng ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang pernah bermimpi ketemu aku walaupun hanya sekali, maka iya tu tauwe nalolongengi syafaatku ku sesena Puang Allah Ta'ala. Yang menjadi masalah, kadang kita protes, wah, marejjing iya tu. Nasaba itu persoalan apakah Rasulullah bisa kita mimpi ketemu. Saya sempat protes juga dulu waktu nepodanga, tapi kembali kalimat protes itu kembali ke saya. Aga nasa gurutta. Iya ko de munengka musiruntu Nabitta, berarti de nengka mundang Nabitta ko meko batinna. Itu pesan saya. Pak Bupati, Pak Kandep, tidak mungkin hadir di sini kalau kita tidak undang. Pak Bupati tidak mungkin hadir di rumah kita kalau kita tidak undang. Aja taparotesi makkeda de nahadere Pak Bupati, memang nasaba de tundang. Iya ko tundangi cica wedding de nahadere, tundang yang kedua tapi de nahadere. Tapi iya ko 40, akka 40 tundang, acilakappa idi ko de nengka nobba cica. Maka 40 malam, di saat engkau baring, letakkan tangan kananmu di pipimu, kemudian ucapkan salam kepada Rasulullah. Bere sellengi Nabitta, nappa mubaca salawa, nappa mututu matammu, bukkai mata batemmu, millauwi Nabitta hadere, namo mani sisa ri laleng tinrong. Iya ko mupannennungengi 40 essona naseng gurutta, acilakappa iko ko de nalauwi ko Nabitta. Namakkeda Nabitta, "Siapa yang memanggilku dan mengirimkan salam kepadaku, maka aku akan menjawabnya." Tennia Nabitta salah, tapi idi salah, nasaba de nengka tundangi Nabitta ko meki matinro. Di sini masalahnya. Pasti makkeda ko, Pak, misalnya saya, de tundang, nappaki makkeda de nengka nahadere. Kita yang salah karena tidak mengundang. Iya ko liuki ajjenneki jolo, tapassukkui jenne'ta, tillau memang makkeda iye jenne'e upigau'e, upaccingi aleku supaya weddingnga siruntu Nabitta. Pada saat kita baring, accori cara liuna Nabitta, supaya iya watakkalewe weddingngi siruntu secara langsung dengan Rasulullah. Karena mimpi ketemu Rasulullah itu bukan tidur, tapi itu kasyaf. Itu ilmu yang diajarkan para ulama kita dari dulu. Cuma jarang, cuma iya miro biasa napodangi, makkeda usahakangi siruntu Nabitta, tapi caranya dia tidak ajarkan. Karena itu masuk dalam ilmu firasat. Bahkan anak-anak kecil, anak SD, anak SMP, anak TK, ketika diajarkan itu bisa didatangi Rasulullah. Karena mereka itu belum punya dosa yang banyak. Nah, naisseng Nabitta, cuma kita tidak pernah memanggil beliau datang. Makanya makkeda gurutta, ya ko meko matinro, ala ko pakeang makanja ko wenni Jumae. Pakai pakaian yang baik. Niakangi makkeda iya pakeakku upake meka pake jempui Nabitta. Mana pakaian yang kita pakai ketika ada bupati misalnya mau datang ke rumah? Engka tau panrita mellau bolata, namo onro tinroi ipakanjaki to. Kemudian kita baring menggunakan pakaian yang memang kita pakai untuk menjemput Rasulullah. Nabi akan melihat itu semua, Bapak Ibu sekalian. Namu iya mi paddisseng awalengi genna to. Ini sudah cukup. Cuma ada orang yang tidak langsung bisa ketemu. Engka tau de nulle tembusse langsung. Tapi Rasulullah pasti mengiring kekasihnya. Engka tau ita laleng tinro, makkeda magi nengka Nabitta willau hadere, tapi engka tau panrita unippi. Maka datangi orang itu, kalau dia sudah mati, datangi kuburnya, bacakan doa, tillau doangang iyaro tau panrita ko ero laleng kuburu. Yako tuo mopi, datangi rumahnya, minta sama dia, aga amala wedding talengnga, engka upuminasa untuk mannippi siruntu Nabitta. Karena Nabi memberi petunjuk, okkoro mulao ko meko siruntu iya. Itu ilmunya, Bapak Ibu sekalian. Ada orang yang sakit selama 20 tahun, dia tidak bisa meninggalkan tempatnya, hanya duduk. Ulama itu sangat masyhur namanya. De nasalai onro tinrona. Okkomiro. Okkiro onroanna manre, okkiro onroanna tudang. Semua orang yang datang itu merasa iba. Aga naseng, we kasi'na gurutta. Magani tu namakotu lasata kasi'e. Manennengi mita, aga naseng gurutta. Aku lebih merindukan penyakit seperti ini daripada sehat. Lebbi willauwi malasa makkoe. Saya sudah minta aja tapasaui lasakku ko. Nillau, aja tapasaui lasakku. Nasaba magai? Karena setiap malam saya bisa bersama Rasulullah dalam keadaan seperti ini. Justru ketika aku sehat, Nabi tidak pernah mendatangi aku. Malasa mana, setiap malam aku ketemu Rasulullah. Maka aku minta kepada Allah, jangan sembuhkan penyakitku karena aku selalu rindu ingin bersama Rasulmu setiap malam. Artinya aga? Orang yang diberikan ujian potensinya siruntu Nabitta paling mudah. Nasaba masalah ko engka nalengngi Nabitta masalah, engka senna Puang Allah Ta'ala nalengngi masalah, sitongenna tania masalah. Cuma jalur supaya weddingngi macawe ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka anakta de takiringengngi diko makkuliai, supaya rewe'i lao bolana to siruntu. Makkeda kiringeng adi kedai rewe ko, de wale ko, ko de murewe. Kenapa? Karena kita ingin ketemu. Kadangkala Allah memberikan ujian supaya kita bisa dekat dengan Dia. Makanya ko engka tau, Pak, selingkuh lakkainna, aja mo tamala masalah. Biasa selingkuh pitu lakkai, nappa makanja sempajang tahajud. Iya. Macanri pi lakkainna, subhanallah, subhanallah. Wettunna amang-amang de nengka nassempajang penni. Iya. Kadangkala begitu. Engka pa masalah, anakta dapat masalah, nappaki millau doang. Justru kadang orang yang diberikan ujian, dia lebih dekat. Nasaba Nabitta millau, "Ullirengnga ummakku ri pollokko ridi dalam keadaan senang." Napale yoloi, "Ullireng manyamengnga nalokko ridi, tapi iya ko de nalao kukutolli okko nyamengnge, tapopoleangengngi sussa supaya rewe lokko ridi." Karena Nabi tidak ingin kalau kita jauh. Kadang-kadang ada pejabat yang dicabut jabatannya. Magai, karena nanti dia bisa dekat ketika dia dicabut. Nabitta makkada, "Tolli i dalam keadaan senang. Iya ko de nahadere ko masennangngi, olli masussai." Pada di kongka anak makkada de, iyana de muallo callako. Padahal kita sudah kasih uang, ya icalowoni maga de namelo, icalla siseng nappa tunru. Begitu juga permintaannya Rasulullah. Magai, de namelo Nabitta ko mabelaki pole ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, de tu gaga tau dega masalah. Ustaz, ya sengka anakna lao pero. Iya, masalah aja nengka anakna ustaz itu maka kalasi. Kenapa? Iya ko makanja manengi keluargata, dena to millau dong dan kita bisa sombong. Iya ko engka anakta ciddi betta, pasti tuli engka nassabari ko macawe ku Puang Allah Ta'ala. Masalah itu muncul bukan karena Allah marah kepada kita, tapi karena Allah merindukan kita untuk datang kepada-Nya. Itu kunci. Makanya ridho aja, Pak. Aja tasussai aleta, mulai ko barang-barang tadi. Aja tapikkiriki makkeda aga yanre baja. Tanya urusan itu urusanna Puang Allah Ta'ala. Iya nasurongi Puang Allah Ta'ala berusaha ko nappa millau doang untuk penentuannya nanti saya tentukan. Yo, idi sigilingang, depa to marusana to maddeke. Makkeda malaika e, "Tania je jamammu iya tu." Kere. Depa kana jama nasai maga ko mani maddena ko tu. Suro magalu nasako serrang. Nia tugasmu iya tu, namillau doammo aga-aga itu mutanengnge. Nah, begitu. Semua makhluk itu berdoa. Iya tu ampai engka tu jama-jama apa makanja ladde, tega menjadi orang yang mengajarkan ilmu. Itu makanja ladde tu jama-jama. Magai nasaba makkedai Nabitta, seluruh makhluk yang ada di laut, sininna olokolo engka ko tasi'e, de nappettu beristighfar, millau ampungekko riolona Puang Allah Ta'ala. Itu tau mappagguru e. Itu guru sikola itu maka nyameng, namo de natoba. Namo de naistighfar, na siaga ganna bale ko tasi'e. Siaga ganna makhluk, alena millau beristighfar di hadapan Allah, millau addampengeng riolona Puang Allah Ta'ala. Nigapi pabbangnge. Kenro-kenro lettu saddanna, baik lembaran kering maupun basah, kata Rasulullah, Hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas. Namo anu marakko sibawa anu marica, sininna mangkalingengngi ero bangnge, millau maneng ri Puang Allah Ta'ala supaya tu pabbangnge yaddampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai pake manara tauwe. Pake jikko bangnge. Mabela-bela lao. Yopu idi yangkalinga bangngi, seluruh makhluk itu akan beristighfar untuk orang yang azan. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, pitu taungngi bang tauwe dengan ikhlas karena Allah, bettuanganna napigau dengan kecintaan dan ikhlas, makkedai Nabitta, bara'atun minan nar. Ipaleppani pole ri api neraka. 7 taung. Engka ga pabbang 7 taung? Iya. Itu. Namu banni. Apa de apa? Ba de nasempajang di. Biasa tanya gurutta, engka ada kuliah umumnya biasa gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab ko UIN Alauddin Makassar. Itu di program doktor. Jadi, engka bawakan kuliah umum, saya mengikuti. Engka saya di, orang dipersilakan bertanya, makkutana, makkedaka, "Magi je ro pabbangnge na mega ladde janci pahalana? Iya tona malampe allonna matu ko suri munri, iya tona bang meninggalkan kubur dalam keadaan azan." Magi nengka iyaro pabbangnge matanre ladde, tennia imangnge. Makkedani gurutta, "Iya se memang itu pabbangnge na imang. Apa de tu ga pabbang terlambat? Engka ga pabbang pura pi battai nengka?" Eka, ya imangnge maderri meti kama tenappa engka lolo. Kira. Yang kedua, iyatu pabbangnge sukku sempajang sunnana. Sukku-sukku. Yang ketiga, iyatu pabbangnge mattajeng wettu. Mattajeng wettu. De'pa natama wettu engkani ko masigie. Pamelo illau bang. Iya imangnge nasa tarijo battawe. Monri pitama. Ikene weddingngi mappitte jama-jama ko masigi ancaji pabbangnge. Iya. Ancaji pabbangnge. Magai? Nasaba itu istimewanya. Yang ketiga, iyatu pabbangnge, yang keempat, alena molli tauwe. Iyatu imangnge napimpinni tau engkae. Iya. Barakka lompo tu. De'na cocok makkunrai bang. Ronewe. Iya. Bahkan engka tu paddoangeng, tapi aja na paggurung. Engka tu paddoangeng, iya ko bangngi tae, yaccuri bangngi, bangngi de'ni bali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, iya mato ribaca. Asyhadu an la ilaha illallah, iya mato ribaca. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, iya mato ribaca. Hayya 'alas shalah, iya mato ribaca. Hayya 'alal falah, iya mato ribaca. Allahu Akbar, Allahu Akbar, iya mato ribaca. La ilaha illallah, iya mato ribaca. Nappa ibaca rupa doang. Nappa makkeda Nabitta, nigi-nigi baca iye, agi-agi nillau pasti aleng. Tapi de' upagguruki. Mega ladde isala. Tapi tasappa iyaro. Iya. Itu ada doanya khusus. Tasappa. Dan itu azan itu, Pak. Kan yang kita sering baca itu, la ilaha illallah, ko makkeda hayya 'alas shalah, la haula wala quwata illa billah. Hayya 'alal falah itu umum. Makanya saya dapat ilmu itu ternyata ada doa khusus. De'ni ibali bangnge, tapi tennia ro balinna. Cukup ikuti azannya, kemudian baca doanya. Engka paddoangenna. Nappa makkeda Nabitta, iya ko mangillaui pasti aleng. Ada dua itu. Yang dia mengatakan sebut dua. Yang pertama orang yang di barisan jihad fi sabilillah. Iya ko ijiji ni teme mammusu, iya ko nillau iya ko tu pasti aleng. Yang kedua, pada saat orang azan dia baca ini doanya, iya ko mangillaui pasti aleng ku Puang Allah Ta'ala. Itu hadis dari Ibnu Abbas. Tapi de' upaggurung. Siapa? Itu doa. Dan ada beberapa kali saya pakai. Saya pakai masih wingerang, Pak, nappa ketellu pakai. Baru tiga kali saya pakai. Makkeda, saya kadang tes itu, karena merasa semoga. Ternyata betul, Pak. To manessa. Istilahnya ilmu itu, makkedaka, oh iya, napaddissengeng. Kenapa saya tidak buka untuk umum, itu bahaya. Iya, nasaba iya ko tau makalasi-lasi pake, ya. Ko pagguru lakkai kenapa napake millau untuk mabele, tekon. Itu nanti ada di mana millau. Ko makkeraja, itu. Itu. Makanya saya tidak ajar. Weh, sijanna maccaramai. Jolo-jolo. Saya persingkat. Ini sudah 1 jam lebih. Oke? Ndak. Saya ingin kasih tahu begini. Kairona salawat ko Nabitta, usahakan, usahakan dalam setiap hari itu minimal kita baca salawat 1000. Pekko carana makkeda, pekko carana sisebbu, Pak Ustaz? Magampang. Tasapparengngi onrong supaya iyaro salawat wedding ibaca rutin. Asenna wirid. Apa yasengnge wirid, sikkiri ipattentu jumellana sibawa wettunna ibaca. Iyako sikkiri bammi, yakko lelori. Makkeda iyako masagena-gena siwettu to massikkiri si, iyako mareppa-reppa siki de sini jama. Tapi iyako wirid, mau tidak mau pasti ibacai. Iyako yallupero wettu ibacai pada saat ingerrang, makkeda Nabitta pada-pada mui itu ko mbaca pada waktunya. Itu alebbirenna wirid e. Sikkiri yang ditentukan. Jadi kegana yala wirid, sininna sikkiri engkae dallelena, iyana riala wirid. Namo qul huwallahu mi. Namo surah Al-Kautsar mi. Tapi surah yang paling bagus, makanya itu biasa wappasang makkeda nomor siddi. Iya ko surah melo ibaca, kalau kita melalui ke jenjang karir, Alam Nasrah. Degaga tau ipano kedudukanna ko iyatu. Alam Nasrah. Iya tosi narekko iyaro yoloi e maega sussa yoloi, mega tantangan yoloi, yang kita baca surah Al-Kautsar. Istilahnya ko berkaitan dengan perasaan, termasuk guru sekolah, mestinya banyak membaca surah Al-Kautsar supaya kalbunya ditenangkan oleh Allah. Ya tosi ko iyaro rutewe yolae, itu karena banyak gangguan, misalnya baik makhluk halus, baik ilmu-ilmu ini, kita banyak membaca ayat kursi. Tapi engka dua, agaga ki lalenna Korangnge potensial sekali iya ko ibacai. Selain setiap lafaznya, setiap huruf engka ko ti lalenna iyaro, itu menjadi penghapus dosa. Yang kedua, mengangkat derajat. Yang ketiga, menjadi paddoangeng. Hanya dua. Kega iyaro? Nomor siddi suratul Fatihah, yang kedua dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Iya tona tu hadiah yalengngi Nabitta, nakkeda diberikan dua cahaya. Iyami dua he. Jaji sitongenna pitu, arua, asera, asera ayat. Suratul Fatihah kan tujuh, tambah dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Iyaro agaga, iya ko ibaca siddi hurupu, potensinya itu menghapuskan dosa dan mengangkat derajat. Siddi lafaz. Kaya tu siaga ganna huruf hijaiyah? Hah? Nanti ada ilmu sini. Kan hikmah ini, Pak. Tasappai, kega huruf hijaiyah degaga ko suratul Fatihah? Hah? Tasappai, kega huruf hijaiyah degaga ko suratul Fatihah? Itu ada tujuh. Engka pitu huruf degaga ko suratul Fatihah. Iya. Engka ko tu degaga. Tapi kenro itaro, engka ko dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah. Tapi iyaro pitu huruf ada gunanya yang lain. Engka lihat gunanya. Kalau percaya ilmu hikmah, ini bukan ilmu fikih. Kalau percaya ilmu hikmah, tulis itu di hari Jumat, toki ko Jumat, mecawe tama Jumat, atau sekalian selesai sholat Jumat, tulis yang tujuh huruf itu. Kemudian itempel ko kendaraan. Selama maddekke iya tu de nala itu tegaga. Demi na cocok ko ki sandala ipasang. Iya. Simpan di tempat yang dimuliakan. Itu ada tujuh huruf itu. Dega ko iya, dega ko suratul Fatihah. Dari huruf hijaiyah ada tujuh huruf tidak ada di suratul Fatihah. Iyaro yoki. Iyatu napake tau. Meki salai baineta, iyatu tapake. Istilahnya engka meta salai itu tapake. Itu banyak sekali gunanya. Itu dalam ilmu hikmah. Ini penting saya wasiatkan, ilmu-ilmu itu banyak diajarkan para ulama kita. Jadi anu simpel itu. Jadi saya ingatkan, iyaro. Kemudian barakka, walengi ko salawa, ko salawa Bapak Ibu sekalian. Iyaro tapake salawa lettu e. Aja na to mabbaca salawa bawang. Apa engka tu salawa ibaca bawang mi. Makkedaki di salawa dakkoro. Salawa, mo dakkoro itu macam mabbere salam to. Assalamualaikum, assalamualaikum. Mabbere salam bawang to. Assalamualaikum. Aga bedana dakkoro ko mabbere salam di sipa dakkoro. Kalau kita mengucapkan salam, itu beda dengan binatang. Pak ekor tidak ada kekhusyukan. Kita khusyuk. Tapi binatang itu bersolawat karena takziman Allah Rasul. Memuliakan Rasulullah. Ya ko idi ipake lettu. Kega yaro? Allahumma shalli. Paringerrangi okki Puang Allah Ta'ala. Tappa teddengi aleta, nappa tabaca Allahumma shalli ala, umupi Puang Allah Ta'ala. Makkadapi Muhammad, nappa tapalette paringerratta lokko Nabitta. Ina riaseng salawat lettu. Aja dibaca bawang. Silakan, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala. Ya ko sallallahu ala Muhammad, salawat Jibril, salawat Nuru Muhammad, ipake. Ya ko ibaca sallallahu ala, ipahadere Puang Allah Ta'ala, nappa Nabitta. Aja dibaca bawang. Iyanatu nakkada, niga massalawa, niga isalawati, kenroi mubawa salawat. Lettumu itu namas. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.